Reka ndabahe mwiriwe mwaramutse bivanye n'aho muherereye ijya n'ino, abahereye ku migabane y'amakungu ya kure mu karere k'ibiyaga binini, reka namwe muherereye mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, turi ku igenekerezo rya 23 Ruhuma 2024, tugarukanye amakuru atosoye, amakuru aba yatojwe n'abamenyeshamakuru bacu baherereye ijya n'ino, cyane cyane nk'ayo mwaherereye gufyonda sabone, ku batarabikora amanuka munsi y'video uracubona ijambo sabone maze fyondeko, uracubona akazu jyanye nako fyondeko, hama tuje turabana mu makuru tubagezaho kuri imbonesha kure yanyu ari nayo yacu. Ku cyizere mwatugaragarije ni nayo mpamvu natwe twiyemeje kubagezaho amakuru agezweho, amakuru ari kuvugwa irya nino, cyane cyane ko dufite abamenyesha amakuru bacu irya nino kugira batugezeho amakuru abagezweho 5 kuri 5, natwe tukayageza ku bakunzi bacu baherereye irya nino. Munyemerere twihuse cyane turebe amakuru ari kuvugwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi abyutse arimo avugwa, amakuru akomeye cyane. Hari intwaro zageze hano mu gihugu cy'u Burundi mu masaha 8 z'ijoro. Izi ntwaro biri kuvugwa ko zaturutse mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Zije gukora iki? Ese bazerekeje hehe? Turabireba muri aya makuru. Turaza kubabwira General Evariste Ndayishimiye ibyo yaraye atangaje bikomeye cyane ku mutekano uri hano mu karere k'ibiyaga binini. Turaza kuvuga kuri General Prime Niyongabo, nawe yagize icyo atangariza umukuru w'igihugu ku basirikare baherereye hano mu ishyamba rya Kibira. Ibyo byose turabigarukaho muri aya makuru. Turaza kukubwira mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uko mumaje kubimenyera ntabwo twangiza aya makuru tutababwiye update mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uko byifashe. Turaza kubabwira ibitwaro bikomeye cyane biri kuzengurutswa hano ikibuga cy'indege, biri kugenda bishingwa bizenguruka ikibuga cy'indege. Ese ibyo bitwaro ni ibihe? Turaza no kubabwira ko kandi ubu intwaro ziri kongerwa hano muri Mweso, dore ko ibifaru bigera ku 8 ibimodoka by'intambara biri kwerekeza za Bunagana, biri kwerekeza Mushaki muremure Rubaya. Ahangaha Rubaya ho hamanutse batayo nyinshi z'abasirikare kugira bahangane n'umutwe wa M23. Imyiteguro irakomeye cyane ahangaha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza no kugaruka ku mutwe wa M23. Umunyamakuru wacu uherereye yatubwiye ukuntu byifashe, dore ko n'abangaba bitoroshye cyane bari kwitegura imyiteguro y'intambara ikomeye cyane, mu gihe abasirikare babo bafite intwaro ziremereye cyane kandi batari gusinzira, dore ko ngo barinze abaturage kandi bazengurutse ubuce bwose bafashe. Ibyo nibyo tugiye kugarukaho muri aya makuru. Natebye rero munyemere duhere ngaha mu gihugu cy'u Burundi turebe ibiri ko biravugwa. Nyiricubahiro General Evariste Ndayishimiye yagaragaje uko igihugu cyifashe muri rusange, agaragaza byinshi byagiye bivugwa ku mutekano w'igihugu cy'u Burundi, ariko yagaragaje ko ubu igihugu cy'u Burundi gitekanye kandi gikomeye cyane, nta wapfa kugihungabanya nk'uko yagiye abitangaza. Ibi ngibi yabivuze nyuma y'uko igihugu cy'u Burundi byamenyekanye neza ko hano mu gihugu cy'u Burundi hasesekaye intwaro hano mu gisagara ca Bujumbura ku kibuga cyitiriwe Ndadaye, ikibuga mpuzamahanga cy'indege. Izi ntwaro n'ubundi byamenyekanye neza ko zaturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Igihugu cya Kongo gikomeje guha intwaro igihugu cy'u Burundi, hitegurwa umugambi mubisha aba bombi bafitiye igihugu cy'u Rwanda. Biravugwa ko rero izi ntwaro n'ubundi zahise zerekezwa mu makomine agiye atandukanye ahana imbibi n'igihugu cy'u Rwanda, dore ko mu ishyamba rya Kibira hesitawe ibisasu, hesitawe imbunda zireba mu gihugu cy'u Rwanda, nk'uko tubikesha umunyamakuru wacu uherereye hano muri iyi ntara, hano muri iri shyamba rya Kibira. Nk'amakuru yagiye atugezaho ni uko yatubwiye mu by'ukuri bya bintu birakomeye cyane. Mu ishyamba rya Kibira hakomeje kubera imyimenyerezo igiye ikomeye cyane hano ku basirikare n'abasoda b'u Burundi, dore ko yakomeje kugenda atugaragariza ko hano mu ishyamba rya Kibira nyamara twebwe turireba gutyo hakomeje kuberamo amabara, hakomeje kuberamo ibikorwa bya gisirikare bigiye bitandukanye, dore ko igihugu cy'u Burundi izo ntwaro kikizifata cyeze kizerekeza hano mu ishyamba rya Kibira, muri make kuzesitara
kwerekana izi mbunda rero muri make uko zagaragaraga zari imbunda bikomeye cyane, dore ko hari harimo na burende zigera kuri eshatu igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyagejeje hano mu gisagara ca Bujumbura. Ahangaha zashikijwe n'indege muri iki gisagara, dore ngo zahageze ku masaha y'isaa munani nk'uko turi kubikesha ikinyamakuru France 24 cyavuze ko izi ntwaro nubwo biri kuvuga ko zaturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo muri make ngo hatazwi neza ngaho zaturutse, niko General Prime Niyongabo ngo yanditse, kandi yanavuze yuko ntawapfa kumenya aho zaguzwe. Ariko ku makuru twatohoje nuko n'ubundi nta handi zavuye ari hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubera ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kwigandaguzaho no kwigezaho intwaro z'intambara, dore ko iri kwitegura intwaro bikomeye cyane, itegura intambara igiye guhanganamo n'umutwe wa M23, kandi igihugu cy'u Burundi yaba aricyo cyaziguze, dore ko bamwe banavuga ko ubu igihugu cy'u Burundi kiri muri crise mbi cyane, crise y'ubukene, ubukungu buri hasi bw'iki gihugu. Abasenguzi mpuzamahanga rero bagaragaza ko iki gihugu cy'u Burundi n'ubundi kitabona amafaranga agura izi ntwaro ziremereye cyane, ahubwo cyatewe inkunga na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane ko ngo bafatanyije mu mugambi ukomeye cyane wo guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Munyemerere twihuse cyane turebe ku magambo General Prime Niyongabo, uyu nguyu arongoye igisirikare cy'u Burundi, dore ko ibikorwa byose biba aba yabifatanyijemo na Nyicubahiro Evariste Ndayishimiye. Ibi ngibi yatangaje agira ati ubu intwaro ndetse n'abasirikare b'Abarundi bariteguye cyane uwagerageza guhungabanya umutekano w'igihugu. Yavuze ko mu ishyamba rya Kibira harimo abasirikare benshi barinze umutekano w'igihugu kandi bafite intwaro zigezweho. Yanagarutse kuri tekinoloji igisirikare cy'u Burundi ngo kimaze kugeraho. Yavuze ko iki gisirikare cy'u Burundi ngo kimaze kwiyubaka mu rwego rwa tekinoloji ndetse n'imirwanire, dore ko yavuze ko ubu imyimenyerezo ikomeje hano mu gihugu cy'u Burundi, kandi yanavuze ko n'abandi basirikare b'icyiciro cya kabiri n'ubundi bazahita bagana hano muri ishyamba rya Kibira. Iri shyamba rya Kibira rikomeje kuberamo imyitozo ndetse ku basirikare bagiye batandukanye, ariko abo basirikare n'ubundi nk'uko mubizi ntibagiye gutembera, bari mu bikorwa bya gisirikare nk'uko General Prime Niyongabo akomeza kugenda abitangariza itangazamakuru hariya mu gisagara ca Bujumbura. Kandi yanavuze ko aba basirikare bazakora ibikorwa bya gisirikare, nubwo ateruye avuga ibyo bikorwa ibyo ari byo, ahubwo we yabyise ibikorwa bya gisirikare. Ariko icyo yabajijwe niba izi ngabo biteganywa ko zirerekera mu gihugu cy'u Burundi. Yavuze ko uwari umwanzuro w'umukuru w'igihugu General Evariste Ndayishimiye, kandi yanavuze ko ari umwanzuro igihugu kiganirwaho kikabona niba ari ngombwa. Icyo yavuze ko nibabona ari ngombwa zizerekezaho, kandi nibabona atari ngombwa ngo izi ngabo ngo zateguriwe guhangana n'umwanzi w'igihugu cy'u Burundi. Uwo mwanzi rero nta wundi ni igihugu cy'u Rwanda, kuko Nyicubahiro Evariste Ndayishimiye ibi ngibi yakomeje kugenda abitangaza hano hirya no hino mu itangazamakuru, avuga ko igihugu cy'u Rwanda gikomeje gufasha imitwe yitwaje intwaro. Ibi ngibi bisobanuye ko nimba igihugu cy'u Burundi gikomeje kwikoma igihugu cy'u Rwanda, umwanya ku mwanya mwajya kumva isasu riravuze bikomeye cyane, kubera ko igihugu cy'u Burundi n'ubundi gikomeza kwamagiriza igihugu cy'u Rwanda kuba gitera inkunga umutwe wa Red Tabara, kikawuha imyimenyerezo hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndetse umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yaranavuze ko ngo igihugu cy'u Rwanda haherereyeyo ibiro bya Red Tabara, ngo abangaba bakoreramo ndetse bakanoza umugambi mubisha kuba ngo bagaba ibitero mu gihugu cy'u Burundi no guhungabanya umutekano w'iki gihugu, nk'uko yakomeje kugenda abitangaza. Twihuse cyane munyemerere twerekere mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, turebe amakuru abyutse arimo ahavugwa, amakuru akomeye cyane, dore ko biri kuvugwa ko ubu FARDC iri kwitegurana ibitwaro bya kirimbuzi, intwaro zikomeye, dore ko twafashe amakuru y'uko ikibuga cy'indege nyuma y'uko kirashwe, iki kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma, nyuma y'uko mubizi ko kirashweho ibisasu bibiri, dore ko cyarashweho ibisasu hano mu
ntangiriro z'uku kwezi ndetse na hano hagati muri uku kwezi murabizi ko hano harashwe igisasu kigahungabanya umutekano mpuzamahanga w'iki kibuga cy'indege. Ubu rero bikaba biri kuvugwa ko ahangaha n'ubundi hakekwa ibintu bikomeye cyane, dore ko bakomeje gukeka ko M23 yakwigarura iki kibuga cy'indege umwanya ku mwanya. Ni nayo mpamvu Antoine Felix Tshisekedi yahise ategeka ko ubu ngubu abasirikare ba FARDC n'ubundi bazenguruka iki kibuga cy'indege vuba na bwangu. Mu minota itarenze 30 iki kibuga cy'indege cyaraswaho cya Goma giherereye hano mu mujyi wa Goma. Hari hageze abasirikare ba MONUSCO, SADC, Wazalendo, FARDC bose bakizengurutse mu by'ukuri, dore ko n'abasirikare ba MONUSCO yazanye bashya ariho bahise baruhukira mu kuba bazenguruka bacunga n'umutekano bikomeye cyane w'iki kibuga cy'indege. Rero amakuru ariho ngo nayahe ubu ngubu intwaro zageze hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, benshi bari bibajije icyo zije gukora, nimba zigiye kwerekezwa ku rugamba FARDC yanganyemo na M23 cyangwa se zifite ahandi zigiye kwerekera. Ariko amakuru yamenyekanye, izi ntwaro zoherejwe n'igihugu cy'Uburusiya byavuzwe yuko zagabanyijwemo ibice byinshi bigiye bitandukanye. Hari izerekeje ku rugamba, hari izerekeje ku kibuga cy'indege kuba zafasha abasirikare kwivuna umwasi, hari n'izerekeje mu gihugu cy'u Burundi. Ibi ngibi byatangajwe bikomeye cyane n'abasirikare, nubwo batigeze bajya mu itangazamakuru ngo babyerure, bajye ku maradiyo babyerure igihugu, dore ko hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hakomeje kubera amabanga akomeye cyane ahishwa abanyagihugu batagaragarizwa uko ibintu byifashe. Nk'igihugu kiri mu ntambara ndetse gihanganyemo n'umutwe witwaje intwaro cyakabaye gibwira abaturage uko ibintu byifashe ndetse n'urugamba uko rwifashe. Ariko leta ya Kinshasa kuva urugamba rwatangira mu by'ukuri yakunze kugenda ibeshya abaturage yuko ngizatsinda urugamba ngo imereye nabi M23, kandi mu bigaragazwa n'abaturage bavuga ko ubu M23 ikomeje kwigarura ibice byinshi kandi ikomeje no gucunga umutekano w'abaturage bagiye batandukanye. Cyane abaturage bakunda gutanga ubuhamya ni abaturage babunagana, nk'uko bikomeza kugenda bivugwa n'aba baturage baherereye hano mu mujyi wa Bunagana. Tugaruke kw'izo ntwaro ho gatoya. Izi ntwaro biri kuvugwa yuko ziri kwerekezwa mu bice bigiye bitandukanye, hari izerekeye mu gihugu cy'u Burundi, izerekeye hano mu bice bigiye bitandukanye, cyane cyane M23 yigaruriye. Ariko biravugwa ko izo ntwaro n'ubundi zitahagejejwe, dore ko ngo zagiye zigaparika mu nkengero n'ubundi z'ibi bice. Bivugwa yuko nubwo hamaze iminsi agahenge hari kwitegurwa intambara ikomeye cyane, dore yuko biri kuvuga ko hari intwaro zerekeje hano Bunagana, hari intwaro zerekeje muri Rubaya ndetse Mushaki na Muremure, ndetse n'intwaro zerekeje mu bice bya Mweso. Izo ntwaro ni izihe? Ibimodoka by'intambara bihetse intwaro, amasasu, imbunda zigezweho za burende zigera ku 8 zerekeye hano Mweso. Izi mbunda ndetse n'izi za burende bikaba biri kuvuga ko ari mu rwego rwo kwitegura uyu mutwe wa M23 ndetse no kwirukana mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi n'ubundi bije nyuma yuko nyiricubahiro Antoine Felix Tshisekedi, perezida w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yemerewe na perezida wa Angola, perezida ya Afurika y'Epfo, perezida w'u Burundi. Abangaba bamwemereye ikintu gikomeye cyane cyo kumufasha guhangana n'umutwe wa M23. Benshi bategereje amatsiko perezida wa Angola niba azohereza abasirikare cyangwa azohereza intwaro. Ni mu gihe perezida wa Kongo we Antoine Felix Tshisekedi n'ubundi akomeje gutabaza amahanga ndetse akomeje kwitabaza ibihugu bibanye n'iki gihugu kugira bimuhe inkunga za gisirikare cyangwa se z'intwaro kugira yivune umwanzi, nk'uko yakunze kugenda abitangaza. Yavuze ko azakora icyo ari cyo cyose uyu mutwe wa M23 ukaba wava mu mashyamba ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse akawirukana burundu, nk'uko yabyemeye mu matora, akavuga ko ubu ngubu agiye kwirukana umutwe wa M23 ndetse ugasubira iyo wavuye. Dore ko Antoine Felix Tshisekedi akunda gutangaza ko uyu mutwe n'ubundi wavuye mu gihugu cy'u Rwanda, rero akavuga ko azawirukana ugasubira mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko
nk'uko bakomeza kugenda babitangaza bavuga ko uyu mutwe n'ubundi ari abakongomani, ari uko nyicubahiro Antoine Felix Tshisekedi akomeza kuzana politike y'urwango hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abangaba bavuga ko atari abakongomani, nyamara amakuru agaragaza ko uyu mugabo uyoboye igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aba yirengagije cyane ko aba ari abakongomani b'igihugu cye, ahubwo ari politiki yazanye kugira abime ibyo bifuza ndetse banashaka, ahubwo ashoze intambara ikomeye cyane hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Munyemerere twihuse cyane tujye hano ku mutwe wa M23, naho twahise turebeshayo amaso byihuse cyane tubarebera uko byifashe mu gahenge kamaze iminsi, dore ko hamaze nk'iminsi ibiri impande zombi zituje, ariko bikanavugwa yuko izi mpande ari mu buryo bwo kwitegura hagati y'uruhande rwa M23 ndetse na FARDC ishyigikiwe n'abantu bagiye batandukanye ndetse n'igisirikare kigiye gitandukanye, dore ko abaturage ba Kinshasa bo n'ubundi bashyigikiye FARDC mu by'ukuri ubona ko ari abafana ba Antoine Felix Tshisekedi, ndetse bikanavugwa yuko ubu ngubu FARDC yiteguye bikomeye cyane n'intwaro nshya n'imyitozo mishya ndetse n'ingamba nshyashya, dore ko abasirikare ba FARDC bamaze iminsi mu nama yigira hamwe uko bakwirukana ndetse banarebera hamwe ikiri gutera ahangaha kudatsinda uyu mutwe wa M23, ndetse baniga neza urugamba bakora operasiyo zigiye zitandukanye. Bikaba biri kuvuga yuko umuriro ugiye kwaka hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko umutwe wa M23 mu by'ukuri nk'uko bagenda babigaragaza abanyamakuru bacu baherereye ijya n'ino mu bice bigiye bitandukanye za Bunagana mu mujyi wa Goma, baravuga ko n'ubundi umutwe wa M23 n'ubundi utagiye ngo usinzire nawe uryame. Biri kuvuga ko ubu uri kwitegurana intwaro nazo zikomeye cyane, ndetse ukomeje ngo no kuba wazenguruka nawo ibice wigarura harimo za Mweso, Bunagana, Mushaki ndetse n'umusozi wa Muremure, dore ko iki gice M23 yakunze kukigarura bikomeye cyane. Bikaba biri kuvuga ko M23 ifite n'abandi basirikare hano mu mujyi wa Sake, dore ko uyu mujyi wa Sake wo wazengurutswe tayari, kandi andi makuru avuga ko ahangaha kuri uyu musozi wa Mushaki M23 iri gukontorora byimazeyo uyu mujyi wa Goma, ari nacyo gihangayikishije ingabo za FARDC, ingabo za Kinshasa, ingabo z'uyu muperezida Antoine Felix Tshisekedi barahangayitse bikomeye cyane, kubera ko umutwe wa M23 wigarure igice gikomeye cyane. Uyu musozi ufite icyo usobanuye gikomeye cyane, dore ko uyu musozi mwibuke ko ushinzeho iminara ishinzwe gukora ibikorwa bijyanye na tekinoloji by'ikoranabuhanga ahangaha muri uyu mujyi wa Goma. Bivuze yuko rero umutwe wa M23 wakoresheje ibishoboka byose ukigarura uyu musozi kugira ubashe kubona uburyo bworoshye yazigaruriramo iyi mijyi uko ari ibiri, haba Sake ndetse haba n'umujyi wa Goma, nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa n'abakuru bahagarariye uyu mutwe wa M23, cyane cyane Bertrand Bisimwa ukunda gutangariza itangazamakuru aho ibikorwa bya gisirikare ndetse n'ibikorwa by'ikoranabuhanga, ibikorwa biri gukorwa n'uyu mutwe wa M23 aho bigeze. Munyemerere twihuse cyane turebe ku makuru ari kuvugwa ahangaha yatangajwe na Majoro Uwiringoma. Majoro Uwiringoma umaze iminsi nk'itatu afatiwe ibihano mpuzamahanga n'akanama gashinzwe umutekano ku isi. Ubu ngubu Majoro Uwiringoma yagaragaje byinshi, ariko yanagaragaje operasiyo iri gutegurwa ikomeye cyane, dore ko yavuze ko ubu umujyi wa Goma bawufite mu biganza, kandi yatangaje amakuru atari yitezwe akomeye cyane, amakuru y'uko uyu mujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Sake ngo biri mu maboko ya M23, ndetse yaneruye avuga ko ubu ngubu M23 ngariyo yaba yarashe ahangaha ku kibuga cy'indege, nubwo ngo M23 itashakaga kubitangaza, ariko niyo yarashe hariya nk'uko tubikesha amakuru Majoro Uwiringoma yagiye atangariza itangaza amakuru. Ayo niyo makuru yaragezweho, mwakoze kubana natwe. Ciao ciao.